Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲa fo sina ne, laabo kaŋ ra ngey go, cafari go no kaŋ tension, kaŋ ti dagtul dammo, wo no a ga safar, tuuri mo no a ga safaro te nd'a. A ga kortu boro gaahamo ga nangu ahakku cine ga safaro nd'a. Boro ce taamu hinka din, kambe hinka din, ganda din, banda din deena. No a ga kortu ga safaro nd'a. Hala bora kaŋ i da ga ni no ma koy safar boro do wala mate? La shakka wala rayba, alfagey i na fatawa te, a sinda taali. Cafari kaŋ gonda siqa, a gonda naanay, a ga faham da nga goyo, i ma koy safari te a do. Fayaŋ ka si no loktor kwaara safara game ra, da tuurey game ra. Haysu nangu kaŋ i kulu mubaaha no, ni ma koy ga safar loktoro cafari do, kaŋ ga faham da nga goyo, siqa, a gonda naanay, ma koy ga safar a do. Taali si wo-din ra. Muhammad alayhi salatu wassalam, a na nga fundo naana, da Abubakar fundo naana, a na no cafari se. Waato kaŋ a go ga hijira ga koy Makka, ay ga fun Makka koy Madina. Cafari se no ngey no i luwe i ma furo ngey jine ga konda ngey, zama nga no ga fonda bay, da alman kaŋ boŋ i waafaku. Zama i ga naana a se. Yaadin no salafey waato Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, cafarey ga furo i boŋ, i ga ni safar, taali si a ra, alfagey mana di wo-din ra taali. Doktorin tuurey da haŋ kaŋ ga hima nda wo-din i ga safarey te nd'a. Doktor kwaara mana kay ya-cine. Wo-din se salafey kaŋ yaŋ bisa i ga safar te cafari do. Maadaama i ga naanay a ga, ni gonda a siqa, ni gonda a naanay, taali si ni ma safar te a ga. Haŋ kaŋ day jine doktor kuro, a ga bay nangu kaŋ a ga kortu ga nga safaro daŋ, safaro ma du ga fun ni kuro ra. Nangey no a ga kortu ga nga safaro daŋ, safarey ma fun ni kuro ra. Insha Allahu taali si wo-din ra da Irkoy subhanahu wa taala. Ba da manti akida fo no ga banda. Fondo kaŋ manti akida fo no ga banda, manti cafartaray fo no ga banda, manti shirku fo no ga banda. Kaŋ tuuro day no a ga safar da. A ga nangu yaŋ kortu ga tuuro daŋ kaŋ ga fun ni gaahamo ra. Wo kaŋ ga bangay taali si a ra, insha Allah. Loktoro, a ga bay nangu kaŋ a ga kuri ka, a bay nangu kaŋ kuri laala go, a bay nangu kaŋ a ga safaro daŋ. Yaadin no ngey mo, i gonda khibra, i gonda bayray, ngey safaray nangu kaŋ i g'i daŋ, nangu kaŋ i ga hay fo hinse. Kaŋ manti shirku fo no a go ga te, manti hay fo no a go ga te, kaŋ manti kala safaro day no a go ga daŋ nangey din ra. Doktor se kaŋ ga ti a tension wo se, insha Allahu taali si a ra. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, a ma iri waafaka, a ma iri tabbatandi nda hari kulu marganta. Wo kaŋ a ga ba ga yadda ga, a ma iri gaakasinay goy. Salaamu alaykum.